Мохьмад личный. Хьо личный хила гӀерташ вара со. Вала, мама. Хьо личный хила гӀерташ вара со, хила ма ца хуьлу. Хьо зу мел чӀогӀа ма хьоьху, хьайван. Хьан суьрташ догӀун зига, между прочим. 93-й года. Митинга хуьлуш вара, да? Ца митинга. ХӀара мо суьрташ, 92-й год, я. Мама, Мама, босс ча буй ва? Так, мама. ХӀинца оцу Иванах комендант ву, хӀокху ситуаци, положение ца шилош, Положение нормальное. Нормальное положение. Элсанжа хӀун ду бохуш, ду бохуш, ма дуьйцу? Элсанжа шиъ вийна цара. Маца? Вай нохчий тӀемало вийна? ТӀемало вац. Чу тоьхна юрт? Чу ца тоьхна. Дечке ванча. Ай, данный момент обстановка муха ю цига? Обстановка вукхузахь сарахь. Чу гӀертина бохуш ду ма бара, хӀун ду цига? Чу ца гӀоьттинеш. ХӀинца цигахь цӀе ведина, хьо чу гӀоьттина. Цига вахана вахана. ЦӀе ведина? ГӀоьттина, бронетехника яа ваьлла, цхьа орца даьккхина, цига вахана, иза тезетахь орца. ЦӀе ведина, яна аьлли? Цхьа кхо гӀазкхи дукъ йолу юха чу вессина. Цхьа автобус тӀера цхьа свертка йи. Руслан, хӀун деш? Руслан сийсара пост дӀавара. Цхьа свертка хьала а эцна, дӀабахана бахаш. Автобус хьениг бу? Автобус Эльбекниг бу. Эльбек, ницца хьокху вара. Ницца тӀе долчу я бариш? Мича тӀе? Цига вахара, йиргӀой. Руслан а, хӀинца бац, сийсара бара. Кхин эцци йосла. Кхин тӀе туху хӀума дац политический ситуация? Политическая ситуация, вай йина кхин политическая ситуация. Вай м диканиг дийр ма дара, да, мо. Ахьа ма олий, Мохьмад? Ахьа ма олий? Аса? ЦӀеххьана да, это было. О, иштта дика. Хьамзат, хьан дуй тӀе туху хӀума? Со хӀун эр ду? Да, это было. Тола вайс хӀу дала. Ва, а олий, ма? Эларш, барш, дукха дуьйцу вай. Кидиса ба, хӀума дац, иза дукха. ЦӀеххьана аьтту, вай, вай, вай. Хо гӀуллакх цӀе яц, ба, я дийца. ДӀадислур ду Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дала лаьцна хир ду, алхьамдулиллахӀ, вай бусулба кхоллар и ду коьртаниг. Дала мукъалахь. Дала. Кхидерг хӀумма доцург. Валаза Дела ша воцург ца волу. Шу муха чӀара ю? Суйн со. Эши. Шу вай. Аша олий хӀума? Шу хуьлий хӀума аьлла дисту? Дала диканиг дойла вайна, Амин. Дала барт цхьаъ бойла вайна. Хьасан. Ахьа хӀун эр ду, ала? Аса. Дала аьтту бойла вай массо а хӀуманна тӀехь. Нохчий бусулба стаг массаьрга. Хьасан вара. Андрей аьлла, юха гӀо дан аьтту бохуш, нийса хир дац. Андрей, мазлан царна дер бу аьтту. Лаьа мукъалахь. Ахьа хӀун эр дара, жимкъант? Хьо махьмийниг вац? Аллаху акбар эр дара. Аллаху акбар эр дара. Ал доган. Мухьаммад аьлла. Айет, мича айс? Ахьа, хӀинца ма аллара, хӀинца ма аллара, Аллаху акбар, Дела вай цу вай тоьлур ду а. ДӀаверза хьан видео яккхуш. Кач хьала баккхий, ала, Аллаху. Кач вели, ала, кач. Мегар. Ва. Тупанидер тӀе фиго дюхтиг а юйцхе? А? Фиго дюхтиг а элен ю? Ю бах, танкаш. Вот тебе ден аз кӀел, да? Техника из бари, пехота. А? Техника из бари. Я, сэр, вал дукъар вахьбисин, кхо вас кхо. Так. Так. Мам. Там хуш хила. Ошу масвет. Кич буква там лой буй. Кич буква. Вай. Кхуш цар кхуш ю, вай кхуш яц, кхос вай еш я. ХӀин вай еш я, ба. Я ду тарих. Дайло. ТӀан дар дӀатойша шира кнопка тӀе тӀе да. Чу а вежа хьо ша ба? Хьо а там да. Одинокий мича ву? О, мама, хира, тапта, ой. Мегар ду. Дала шума тӀетухуш ца волчу. Сан корреспонденци дӀаерза аса. Бензин дика дуй-кх?